Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi bigin a yari a tapu 2 januari di psa de nanga fisiti na ala den wroko-anu fu a kabinet fu en. Presidenti du disi fu kraka ala den wrokoman fu gi den a powa, so meki den kan wroko moro tranga, du moro bun wroko gi wi kondre. Meki mi funamuku no fergiti fu winsi yu wan bun nyunyari ini nen fu a Communicatiedienst Suriname.